تماشاوان هجا دما و خوش به امه بولتنا نوچان جوره پیشکش بکن ده جهان مده ایرو چید قومه چی گشدان داوی و بویر هنه ل همو دور جهان چه نوچان بالکش درکت نهوله امه یک بیک نوچان کو مجوره هلبجارتی امه باره پارو بکن بینین سر اکرانی و امجه بویرا لشامه دست بکن ل ناوندا پایتختا سوریه شامه دو تقینن لپی هفچه بون تقین لنزیک اوتیلا فورسیزن کو سروک فرانسا امانوئل ماکرون شواخ یا یکمین سردانا سوریه لی درباس کربو پیکات. وزارت نافخایی سوریه اشکره کرد که ده انجام تقیین لجی چوپه و اتومبیل که ده 18 کس بریندار بون. کسین بریندار 4 جوان پولیسن. چافکانین هریمی راگهاندن کو تقینا دویم لنزیکی پرا ویکتوریا آل رخ اوتیل رودایه او جه زختا تقینه پنجرین وزارتا گشته یا حکومت و گوهزیا سوریه هموش کستنه. کوشکا الیزه آنگو سروکتی فرانسای راگهاند کو ماکرون دما بره و دچو قصرا سروکتی یا شامه دنگ تو تقینا نبیستیه. پاریسه پشتاس کرد کو روشا ماکرون باشه و برنامه سردان خواه وکی یکم سروک روژاوایی آنگوی اروپای پشت الوشینا رژیما باس دوام دکه. اف تقین دمه که ده کو جبر ریسکن اولهی ماکرون دما سردان خواه حتی دما کداکت بالفرگاه شامه و شارت بو. بین شما بوری ده تقینا لچایخانه که لنیزی کوشکا دادواری یال شامه 10 کس هاتبون کشت. ام دوام بکن سروک فرانسا امانوئل ماکرون لسر حساب خوی ایکسه لسر سردان خویال شامه ایرو پیامکی پاروکر. ماکرون کو ایرو روژاویات دویمین بو اف پیام دا. چه تشت نکاره داخواز و حسرت سوریان آجبو جیانا دناوا سوریه که سرور اوله پر آلی و یک بویده بفتسینه. و سبه از بحمو جهه رنگی سوریه را جویان. من رومت ویرکی و بریارداریا واندید. سردان من دوام دکه. اف پیاما سروک فرانسا امانوئل ماکرون ایرو ده ساعت سبه دب. بویره کردن گشتانه کردن یا کو لمیدانه ولاتین اندام ناتو ایرو دجوون ایرو لترکی دست بجوینا خویا نیوی روژه کرن گلک ولات سروکین وان جنو دگی جنور در روژه یکمین یا لوتکه ناتو ده لانقره سکرتر گشتی مارک روته امضا کرنا چند پیمانین سربازی ین مزن راگهاند. آرمانجا سرکه یا وان پیمانان رازی کرنا سروک امریکا دونالد ترامپ یکو داخواز دکه ولاتین اوروپا بودچه خویاج بو پاراستن زیده بکن. ترامپ هینجی جبر هلوستا اوروپا یا دشهر لدجی ایران ده به هرسه. لگوری دیپلمات ناتوی بهای گشتی پیمان نوج 5 میلیارد دلاری زیده تره ده ناوا پیمان ده اف خالین گرینگ آنگو پیمان او خال هنه. کرینا 10 بالا فرنسی خوریه ین مدل گلوبال جه شرکتا ساب سویده و شرکتا ایربوس ده بالا فرا دهان مدل A330 بده ناتوی. ولاتین اروپای دبن زختا ترامپ ده بچه خویا پاراستنی گیهاندن جسدی بنجه برهما خو یا نافخوی. جبو کم کرنا فشار و هرسا ترامپ ولاتین اروپا مسیونه که دریایی جبو پاراستنا تنگاوا هرمزه آماده کرن. ده همان دمه ده لسر داخواز سروک اوکراینای فلودیمیر زلنسکی کو بشتاری لودکه دبه اروپای پشتگیری اوکراینیا گرت سرخواه. لگوری وان سوزان او سالانه به بهای 7 میلیارد یورو آلیکاریا لشکری بداین. سکرتر گشتی مارک روته لترکیه راگهاند او دناوا سردمه که نودنه او گوت. اف سردمان نو یا کوالیسیون آنگو ناتوی اوروپا دبن سیوانا ناتو یا بهستر ده بخوا پارستنه بره ود به.
capabilities and innovation coming out of our industries across the alliance, across NATO. And I'm proud to sit on the Airbus A400M. This is world-class strategic airlift capability. Norway and Sweden. Just this morning at the forum, substantial new contracts were signed and more big announcements were made. لێلالiyekî din daxuyaneke balkêş İsraîlê jî hat. Serokwezîrê İsraîl Benyamin Netanyahu beriya civîna bilind a NATOyê ya li Tirkiyeyê bang li Amerîka kir û got F-35 û motorên F-110 nedin Tirkiyeyê. Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu beriya civîna bilind a NATOyê ku li Tirkiyeyê têl darxistin bang li Amerîkayê kir. Netanyahu beriya kanala Fox Newsê bang kir ku di çarşîveya lihevkirinên NATOyê de motorên F-110 û balafirên şerên F-35 nedin Tirkiyeyê. Li gorî Serokwezîrê İsraîlê eger ev teknolojî di vê civînê de were dayîn ji bo Tirkiye an sozawê were dayîn wê hevsengiya hêzê ya li Rojhilata Navîn xera bike. Ev yek ji bo ewlehiya İsraîlê wê bibe xeteriyeke mezin li gorî Netanyahu. Ev berteka tund a Netanyahu piştî daxuyaniyên Serokê Amerîka Donald Trump hat. Trump mehaborî daxuyaniyeke girîng da û sinyalên nû dane Enqerê. Trump gotibû ku ew ji bo firotina motorên şerên F-110 û vegera Tirkiyeyê ya çêkirina F-35 re amade ne û erênî dibîne. Tirkiye di sala 2019 de ji bernameya F-35 hatibû derxistin. Piştî vê biryarê Enqerê dest bi çêkirina balafira xwe ya nifşê pêncemîn Ango Kanê kir. Lê ji bo balafira wan bifire pêwîstiya wê bi matoran heye. Amerîka jî red kiribû ku van matoran bifiroşe Tirkiye. וכדי לעשות את זה, אני מתכוון להקים ממשלה לאומית רחבה. بله تماشاوان هجاج بو و جوینا گرینگ و جوینا دویمین یا ناتوی دی دیروکا بدل ترکیه تل درخستن فرید دمیرال جی استانبول بمریا فرید دما و خوش به لسر و جوینه و دیسا هرگلین وان جوینان چه دسته و دهیا گلک کس نو دگیجین گلک سروکن دولت ناتو جی نهال ترکیه استنگی و نابیزم بخابن بله فرید امجار کردن پرسا خود دوباره بکن لی ترکیه اف جوین چاوا بریوت بید بریوت چه آگاهی بردسته و هنه دنگی و نایمه بله تماشاوان هجا هوالن ما حول بدن پروبلمک تکنیکی و پروبلم چاره سر بکن جبو که ام آگاهی داوی جان قره بگرن که اف جوین چاوا در باست به وکی مانی زمان جوینا دویمینه کود دیروکا ناتوی ده لی ترکیه تل دارخستن اما لوی دره بنرن که چه ده قومه چما اف جوین چما لوی ده بره به عردینگاریه ده دمکه ده که شر لروسیه هیه و ایران جی روشکی آورته و شر به ریوت به ام نوشه خوی ریزه ده بدن هیا که اف پرسکریکا میا تکنیکی چاره سر به اول ما اول بودن جار کردن خواب بگین فرید در ریزه ده روشا روسیا هیه بریا لوتکه یا ناتوی یا لانقره اوکراینیا ایریشک برفره یا درونان برسر مسکوی اوکراینیا بزیدتری 400 درونان ایریشی روسیا لوتکه سوششن آن ناتوی ایرو لانقره دست بکر تی چاوره کرن کو یک جمجارن سرکه یا لوتکه نرخاندنا روشا شر 4 سالی دناوبرا روسیا و اوکراینای دبه د استا دیپلوماسیه د سروک امریکای دونالد ترامپ روژا شمیه هفدیتینک تلفونی یا 85 دقیقه به سروک روسیای ولادیمیر پوتین کربو. ترامپ پشتی به هفدیتینه راگهاند کو آلی جبو راوستاندن شر نزیکی لحفکرنینه. لگوری داخویانی انفرمی تی چابره کرن کو سروک امریکای لانقره به سروک اوکراینای ولودیمیر زلنسکی ره رو بجوه دا کو شرطن پیمان آشتیه نیقاش بکن.
Zelenski yê ku ji bo beşdariya lûtkeyê gihîştiye Enqereyê balkişand ser lawazbûna parastina asmanî ji ber kêmbûna füzeyên Patriot. û ji hevalbendên NATOyê daxwaz kir ku destûra lîsansê bidin Kiyevê ji bo hilberîna navxweyî ya pergalên parastinê. Tevî van amadekariyên dîplomatîk operasyonên leşkerî yên li qadê giranbûne. Hêzên Ukraynayê bi zêdetirî 430 balafirên bê pîlot herêma Moskowê û parzûngehên neftê yên Rûsyayê yên li Omsk û Yaroslavê kirin armanc. Serokê Şaredariya Moskowê Sergey Sobyanin ragihand ku sîstemên parastina asmanî piraniya dronan li derveyî bajêrxistine û 36 dron ji nêzîkî paytextê hatine têkbirin. Parêzgarên herêmî yên Rûsyayê derketina agir li van navendên pişesaziyê yên Sibîryayê piştrast Ev êrişên Ukraynayê piştî êrişên dawî yên Rûsyayê yên li ser Kiyevê pêk hatin ku di encama wan de herîkên 15 kesan jiyana xwe ji dest dabû û 6 kes jî birîndar bûbûn. Belê temaşevan hêjam nûçeyên xwe yên rêzê de dewam bikin. Piştî merasîma cenazeyê ya mezinê Îranê yê rehberê Îranê yê mezin û birêve çû îro jî ber bi qûmê ve hate veguhestin. Di hemwextî vê merasîmê de carkirtinê Trump gev xwarin, dîsa ji Îranê jî gev hatin. Wezîrê Karê Derveyê Îranê Abbas Hereqçî li ser vê mijarê daxuyanî da û gefên Amerîka li hemberî Îranê ku dibêje dewam dikin di nava van gefan de ew ê ne danûstandin dest pê bibin û ne jî hevdîtin û ne jî lehevkirin. Piştî merasîmeke cenazeyê ya mezin li paytexta Îranê, cenazeyê rêberê bilindê berê yê Îranê Ayetullah Alî Xameneî bo bajarê Qûmê hate veguhestin. Dîmenên helîkopterekê hat weşandin ku tabûta Alî Xameneî li bajêr derdikeve ku ew jî qonaxeke din a merasîmên cenazeyê ji bo îro hatiye plan kirin. Ji roja şemiyê ve Tehran şahidiya merasîmên giştiyên berfireh bûye ji bo xatirxwestina Xameneî ku di 28 Sibatê de li gel 4 endamên malbata xwe di êrişa hewaî yekem a Amerîka û İsraîlê li ser Îranê de hatin kuştin. Doh sibehê cenazeyê Alî Xameneî di kolanên serekeyên paytextê de hatin gerandin. Li gorî televizyona dewletê bi milyonan kes beşdarî merasîma cenazeyê bûn. Di nav wan milyonan kesan de çavê xelkê li derketina Muşteba Xameneî ye ji ber ku îro roja çaremîn e ji merasîma cenazeyê Alî Xameneî lê heta niha Muşteba Xameneî xuya nebûye. Şîndaran alên Îranê û wêneyê Xameneî hilgirtin û hinan pankartên sor ên ku sloganên wekî Tol hildan ji bo Hûseyn, Tol hildan ji bo Xameneî hildan. Piştî merasîma îro wêberê Alî Xameneî bidin Necef û Kerbelayê. Ew jî ji bo serdana goristanên İmam Elî li Necefê û İmam Hûseyn li Kerbelayê bike. Di nehê Tîrmehê de li bajarê wî yê ji dayîkbûnê Meşhedê wê were veşartin. Crazy idea, but all I did Di vê navberê de Serokê Amerîkayê Donald Trump got ku Washington wê yan bi Îranê re bigihêje rêkeftinekê yan jî wê kar biqedîne. Her wiha Trump gefa xwe ya çalakiya leşgerî jî dubare kir. Hevdîtinên nerasterast di navbera dewletên Yekbûyîn Amerîka û Îranê de hefteya borî bê nîşaneke giştî ya pêşveçûnê berbidawîkirina dayîmî ya şer ve bidawî bûn. Trump li ofîsa Oval ji rojnamevanan re got yan em ê peymanekê bi Îranê re çê bikin yan em kar diqedînin û qedandina kar ji bo me ne dijwar e. Ez tercih dikim ku peymanekê çê bikim ji ber ku ez naxwazim bandor li 91 milyon kesan were. Em dikarin di saetekê de pirên wan hilweşînin û em dikarin elektrîkê jî li ser wan qut bikin. Niha pereyên wan tune ne. Me pere nedaye wan. but very suspect. If you'd like, I'll provide you with the past.
پشتی گفا دونالد ترامپ لدجی ایرانی وزیر کارین دروی ایرانی عباس عراقجی به داخویانی که برسوا ترامپ دا. عباس عراقجی را گهاند کو گفین امریکا لهمبر ایرانی بردوامن هگر گف هبن دانوستاندن دست بیناکن. عراقجی بحثاری کفتنا کومها بوری جالی ایران و امریکایی و هاتو با امزکرن کر و جالین امریکی را گود کو ریزیل امزه خواه بگرن. ده همان دمی دجی مالپرا اکسیوس کو آگاهیان خود سپیر رایادارین امریکی گود کو پاسدارین شورشا ایرانی ایوارا دوشمی هریکیم دو موشک آویتن کشتیم بازرگانی ین کو ده تنگا و هرمزیره در باست بون. هات اشکره کرن کو دو کشتیم بازرگانی زیرارک مزن دیتنه لی تو قربانی چه نبونه. ام درێزە نوچیان دا دەوام بکەن ئەم بەرێ خۆ بدن پاکستانی لە باشووری ڕۆژاوای پاکستانی دە ئیریشێکە چەکداریە لەسەر خاڵە کۆنترۆلê ya projeya bendavê de herîkêm neh polîs hatin kuştin û çend jî wendana heya niha. Piştîbûyerê li herêmê operasyona lêgerînê ya leşkerî dest pê kir. Roja sêşemê ango îro li parêzgeha Bilûcistanê ya li başûr Rojavayê Pakistanê êrişeke çekdarî çêbû. Li gorî daxuyaniya rayedarên Pakistanê kesên çekdar êriş birine ser xaleke kontrolê ya polîsan. Ev xala kontrolê ya ewlehiya projeya bendava mangî ya li nêzî herêma Zîratê ye. Di encama vê êrişê de neh polîs hatin kuştin û çend polîsên din jî wendan e. Berdevkê hikûmeta parêzgehê Şahid Rind piştras kir ku hêzên ewlehiyê û tîmên li dijî terorê ji bo dîtina êrişkaran û polîsên wan da dest bi operasyonê kirine. Heta niha tu kesî an komekê berpirsyariya vê êrişê negirtiye ser xwe.